mis hermosos, ustedes son Candy y yo Haru y juntos somos Candy Haru. El día de hoy vine a un parque de aquí de mi país y se llama el Parque de las Ranas. Miren, es este. Vamos a entrar, acompáñenme. Miren, primero se viene como un house tour de un parque. Primero entramos y está esta puerta blanca y el piso es como piedrita. Y por allá se llama el Parque de las Ranas porque tiene ranitas, peces y así. Bueno, Candy, ya está en la área de ejercicio, miren. Tragando. Aquí están los vecinitos haciendo ejercicio en esta área. Candy, si les voy a decir que quieren jugar conmigo, yo voy a ir allá a los juegos de allá. ¿Qué hacen? Candy, ¿por qué se llamará el Parque de las Ranas? ¿Por qué? Ya sé, porque tiene ranas. Y aparte creo que hay una estanque de ranas. Yo llegamos a la área donde están las ranas. Miren, vengan. Esta agua una fuente, ¿ya vieron? Wow. Miren, chicos, un paseíto. Wow. Alguien. Miren, no lo había visto. ¿Sabes qué? Sí, está bien grande, no manches. Tierra. Está blanco. Casa. Y si los metemos aquí, no, porque los podemos. Después de conocer el estanque de las ranas, vamos a los juegos, acompáñenme. Y si me vienen tapones. Hola, Candy. Vamos. Voy a conducir. A ver si puedo porque tengo zapatos. Habían muchas resbaladillas altas, pero miren, vengan. Espérate. Miren,
vengan. A ver, pues vamos a pasar el celular. Mire, aquí hay como que arañas. Porque... si quiero. Hola, téntate. Son muchas telarañas. Pero creo que están ahí arañas. Ahorita quiero ir a otra parte. Bueno, me voy a revisar tantas veces. En Colombia ahorita vamos a la parte de hasta allá. Porque allá también hay fuegos. Pero más fuegos que aquí, miren. Aquí solo hay 1, 2, 3, 4. Solo hay 4 fuegos aquí. Ya vieron como que este. Y pues aquí hay muy poquitos juegos donde me puedo divertir. Es que pues quiero ir a la parte de allá, de la regaladilla azul tantito. Que acompáñenme. Así. Preséntales. Pues chicos, este es el aventura pequeño. Miren. La otra vez yo me metí, pero son para niños pequeños. No puede ser. Ah, no, ya me quiero. Bueno, pues aquí hay como un caminito o una calle. Pero voy a decir qué color quieren. Sí. Rojo, azul o blanco. ¿Cuál dicen que quieren? ¿Cuál dice? ¡Rojo, rojo! Bueno, está bien, rojo. Ahora vamos acá. Le voy a preguntar a producción qué tengo que hacer. Producción, ¿qué tengo que hacer aquí? Bueno, producción, está bien. Este se llama serpiente y escalera. Vamos a comenzar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34. ¡Llegó! Miren chicos, las vocales, si no se las saben, se las digo. A, E, I, O, U. El burro sabe más que tú. Venga. De la primera me equivoqué. Aquí hay charcos, ¿no? Porque se me van a meter. Chicos, aquí habían charcos y entonces no. Y aquí está el casetito. Que hay una alberca, vamos. Ay, está vacía. Ah, no, es lo de acá. Mira, soy un perrito volador. Después de ver la piscina, vamos a otra área.
Miren, hay como un paso. Voy a intentar pasar. A ver si puedo. No creo. Conexión. Ahí está. Ya estoy poniendo. Pero yo solita. ¡Listo! Miren, no sé si estaría aquí en esta y ustedes enseñan la parte de que ya está hasta allá. Con el coche, vamos para acá por ver el vídeo porque me falta conocer esto. Me voy a pasar desde aquí y me voy a venir para acá. Vamos. Miren aquí está la entrada del arenero. De ahí en esas líneas dicen que luego salen arañas o serpientes. Ahí está. Es que con tacones es un poco difícil. Bueno, pandillas, esta es la última área que les voy a enseñar. Pues me gustó hacer este video y así que esperen el segundo video que ya casi lo voy a subir. Y suscríbanse a mi canal, denle like y compartan. Que bye.